pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi ku Malawi. Bwande mukuli chani? Achimwene. Nende chimwemwe kuti lonso ndapeza danga lokulembani kalata iniyo achimwene anga okondeka. Uko kumangala ndikuda chona. Kazi kwenda bwanja nzathuni kumeneko. Ife kwano kulondeya ayi nkhasako. Kuyenda kokebe kumakhala kopenda mwene. Kuyenda komapemphera kuti mwina mwake one day. Mwina mwake zinthu zikhoza zasinthako mwina. Munthu lero lisanapirire ndi kalata ayilero njamikire basi zomwe zija zotsogola za khweze. Basi zimene zimayenda bwino kwambiri. Naku kukhala ndi ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Anthu chimene chimayenda mmutu mwawo ndi khweze buses basi. Yokhayo imene yatsala yodalirika kwathu kuno. Ukakwera umadziwa bwino lomwe kuti ulendo likafika uwo komanso likafika bwino opanda zitopotopo. Ukuli pa wifi, intaneti yakulere njira yonse achimwene. Chikhabineti chija chanunkhira kwambiri achimwene. Moti panopa ndiye nthawi nayi yonse ituluka. Koma tuzopsa tinayiona amwene kabineti aujaja wasiya mwene ananyanya koma kutamika ndiye aya kapume. Ndimangwamvera chisoni kuti kaya ndi mmene mulibemo mu kabinetimu ndiyadzirani kaya chifukwa ndiye unduna adawutengera pa mgongo koma chilokhala ngati mpira ya mphongo poyenda lili thama mwene. Zoti tsiku lina unduna ukhoza kutha ngati mmene zakhaliramo samayembekezera kwambiri. Amazitenga kuti iwo pokhala madolo ku mpingo wokwapatira tambalawo ati basi adzakhabe amuyaya ngati nduna. Koma ayi ndithu awa agwa chagadawa auchita kumvetsa chisoni nkhope ili nyonchwa ngati anagwera mu mtombera. Ndikudziwa bwino lomwe kuti muli ndi chidwi ndipo mukufuna kudziwa kuti ndani Bwande. Iwe takhala chete ndimangokuuza zimene ndaona. Ayi ndithu zosakhala bwino. Mmenacho tsedwamo pokhala iwo munthu amene ambiri samayembekezera kuti akhoza kuchetsedwa apapa ndiye ayambitsa chisokonezo amwene shuwa ndithu sikuti avomereza kuti awasiya nanga samaona ngati ochatsika ndambo yawo ndipo sakuyenera kupanga za iwo amayenera kupanga za ina basi. Moti kuwasiya wasiyako azidzimuka kopsa sakukhulupirira komabe amwene life ni nchoncho basi zimachitika koma soyamba iwo akuchotsedwa. Anzawo aja amene amadya nawo ndalama aja koma akamba nkhani zawo zabwino alimbe mtima zawavuta basi. Ndipo ndiye anashashalika masiku amenewa khuluku la munthu ili atadziwa kuti ine zikuoneka basi kuti ulendo uno chikwanja chadzera pa ine ndiye analimbikira kwambiri kwavutitsa anyamata m'mawayilesi akanema kuti mudzindionetsa pafupi anyamata anthu andidziwe pamaso pa anthu nkhope yanga isamasowe. Koma shole anduna
munagenda katauluka kale nthawi yonseyi mmagona tulotolizana tonkonono koma kungomva za chikhabineti ndiye anduna unali kulimbikira ntchito zinthu zimene amayenera kumazichita m'mbuyo monse muja zinatengera uchatsika kulengeza kuti posachedwa apa kudutsa chikwanje kuti tsopano ayambe kuoneka ndi kumazichita sole anduna bye bye. Nyimbo ndikudziwa mudzimbabe yomwe ija ya amayi anati ine ndapita anthuwa ndi nkhondo mwananga usabale akapanda kumva aleke iwe mwananga iwe ine ndalephera sole anduna kwathu kuno Ndale ndi zimene zatenga nthenje amwene tikumalephera kutukuka chifukwa cha Ndale paliponse pakukambidwa Ndale basi kuyiwala kugwira ntchito zathu za tsiku ndi tsiku zimene zitu ndi zimene anduna awa asiyidwa awa ndi anzawo aja amapanga ndimawawuza atu ine kuti nthawi zonse usamangokhalira Ndale Nyasalande anthu sakupanganso zachitukuko akupanga za Ndale kumaliro malomwe ukumba manda mwachangu nthawi ya mvula iyi malemu apite molemekezeka adzukula kumachidwa ndi Ndale ukambirana za 2025 koma dala ndiye kuti tidzayenda chonchi komanso chonchi ayi pali mapulani itu oti amene ucha sizathenga kuti ayimenso basi tikayandikira nthawi imeneyi nkhani iyamba kutuluka ikhala yoti ayi kuli akuluwa ndioyenera kuyimanso ndiye abasi walani zimenezo mamini basi nkhani ndi yomweyo achimwene anthu mmalomo ukambirana kuti ambwana ndi mmene fotereza wavutiramo ndiye mwatani kodi chaka chino kuti zanu zithekebe hayi ndithu zokambirana zathu ngakhale maminibus ndi Ndale basi hayi ibe koma 2025 tionetsana basi anthu sakukambanso zachitukuko cha lero achimwene malo opemphera malomwe makambirana kuti abale palibenso kubwerera mbuyo basi ulendo uwu ndi wakumwamba hayi ndithu alalika amene nkhani zake zidasintha kalekale akukamba za mu 2025 hayi abale tonse tikuziona mmene zinthu zake zikuyendera ndiye tione kuti 2025 zizakhala bwanji ujeni ndikuona uneneri wanga u ndikuona 2025 tili mu 2023 koma nasiya chilichonse tikamba za 2025 basi pamene panthu pomwe anthu zimatikanikira amwene zimene zinthu zimene zakhala zimatipangitsa umangozungulira malo amodzimodzi basi kwa nthawi yayitali amwene Ndale too much kutereko tikamadzafika chaka cha mwina 2027 mulungu akatisungabe ndi moyo tidzakhaso lomakambirana za 2030 basi nanena kale achimwene kuti kwathu kuno Ndale zimayamba tikangomaliza kuvota timayamba kukambirana za masankho ena obwera mtsogolomo timapereka mpishupishu kwa atsogoleri amene tawasankha malomo kwaniritsa zimene adatilonjeza amakhala otanganidwa kupanga Ndale kuti masankho ena amene akubwerawa zawo zidzayenderenso taganizana achimwene mu zaka ziwiri zokha anthu kuyamba kale kunena kuti awa ndiye kukhala tiye mwimodzi basi kodi gulu limene lija likumachita kudzimvera lokha kuti manyasa likonzekera chiwembu akuti ifeyo zathu ndi za 5 years basi silipitirira pamenepo ankhayenso ndi chinthu chochita chitukuko bwana MUP tachita kuwalumbira kuti muonanso basi mudyeretu chifukwa sikuti lidzakusankhanisoni angaonekenso bwana MUP wo sadzingofuna kuti adyeretu lero kunta Ndale kwathu sikutithandiza amwene atsogoleri amene tidawasankha amakhala otanganidwa kudzilemeretsa okha kaye chifukwa manyasa ndosapanganika atiuza kale kuti voti yawo silidzayipyontha m'masankho akubwerawa chinthu chimodzi chimene chimandimvetsa chisoni chimwene ndi choti pamene tatanganidwa kupanga Ndale m'matchalichi Ndale m'mizikiti Ndale maminibasi Ndale kumaliro Ndale kumunda kumene kuchita kusira kulima kugwira mchuno kupanga za Ndale anzathu ajawo amaso ngati mabo aja amakhala ali mwathu momuno kumatenga miyala yathu ya mtengo wapatali kuthawa nayo kumapita nayo kwawo akumweterera kuti manyasa akupanga kaye Ndale anthu ovutika nsaza yaliyali koma kukakamira kumakamba nkhani za Ndale basi anzathu obwera alendo akumatiranda malo athu kumapanga zitukuko eni nthaka kupanga Ndale kumatukuka tikuona kulima minda yathu kumatiwerera ng'ombe ndi nkhuku mkhonde ife mmene mutapinda m'manja athu tikupanga za Ndale za 2025
kumadandaula ayitu ndalama zakunja kwathu kuno kulibe tatanganidwa ndi Ndale. Anzathu obwera kutenga ndalama zonse zakunja akutulutsa kumapita nazo kwawo kumachita kubwekera kuti Nyasalande dziko lophweka kutulutsa ndalama zakunja kupita nazo kwina. Anthu ake amakonda Ndale, amadya Ndale, amayika mbale Ndale. Ambuye atithandize koma aya tisamunamizire ambuye adatithandiza kale. Ukanika kumvetsera kuti akuluakulu tiyeni tisiye kugwiritsa ntchito makala, tatiyeni tidzipanga za gasi. Kuphikira gasi ndi kwabwino kosavuta, zophikira makala zili zachikale zopanda tsogolo. Kuti tiphikira makala mpaka liti? Tidayamba taganizako koma chibadwireni nkhani ungokhala ya makala kuliloko mitengoyo ingalimbe. A Community Energy Malawi, Ecogen komanso a 265 Energy Limited kuwafunsa za gasi akuwuzani kuti zimayenda bwanji. Tithokoza UNDP komanso boma la Japan potigwira dzanja. Msewu wa Makapwa kuchokera ku Khonjeni tiganizireni mabwana. Ndikudziwa ena akakhoza kumanena kuti hayi anthu akumene ngona nyamata mtambo amenewo. Zimenezo ndi zimene zikutikanikitsa kutukukazo. Ndale too much. Zitukuko kumakhala dera limodzimodzi kwina umakanika kupita zitukuko akuti iye amene wasamati votera. Ayi koma tikonzereni msewu wa Khonjeni kupita ku Makapwa chonde. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande. Kufuta ku Nyasalande sunga mvetse.